кхаарин дийнахь кхаьжнаш тесна Трамп Дональдан импичментехьа Конгрессан векалийн палатано. Иза бехке во гӀаттаме нах кхайкхарна. ДӀадаханчу кӀирнахь Капитолин гонах цӀен чохь а лелийна цуьнан агӀончаш къепедацарш. Вийна гӀаттамехь пхи стаг. Палатин 232 декъашхочо тесна импичментехьа кхаж. Дуьхьал хилла 197. Трамп даржера дӀаваккхарехьа ву иза волчу республиканхойн партера волу 10 конгрессмен. Дустарца аьлча, 1988-гӀачу шарахь Клинтон Биллан импичмент кхайкхош, цунна дуьхьал вацара пхи республиканхо конгрессмен бен. Today, in a bipartisan way, the House Тахана палатерчу шина а партин векалш гайти Америкехь низамал лекха цхьа а воцийла, Трамп Дональд пачхьалкхана билггал зуламе вуйла, Американ Штатийн Конституци тӀехь беана дуй вай бохор боцийла. Дала аьтто бойла вай. And that once again Цхьана муьрехь бен президентан даржехь Ӏийна воццушехь, шозза импичмент кхайкхийна яц цхьана а цхьа Трамп воцчунна. Ткъа ша дина цо къамел кхаарин дийнахь. Бехк биллина цо Капитоли яккха гӀоьртинчарна, зуламаш динчарна. Violence and vandalism have absolutely Вай пачхьалкхехь, вай боламехь хуьлийла дац меттиг къепедацаршна, нахана гӀело ярна. Америка юха а сийлахь а еш язйийр ю вай бохург даим хилла, низаман лакхалла къобалъеш олуш, Ӏедалан ницкъашкарчу нахаца вай дуйла хоуьйтуш, халкъан ламасташ, мехаллаш езаюйла гойтуш олуш. ГӀеранийн бирзинчу наха ницкъ хьалхабаккхар иза ца догӀу низамашца. Цунна даим дуьхьал хилла тхан болам. Сан агӀончех цхьа а вер вац Американ байракхана дуьхьал. Сан агӀончех цхьа а хир вац шен махкахошна кхерам бохьуш. Трамп шен къамелехь хьаха а ца йина шена векалийн палатано кхайкхина импичмент. Ца эцна шена тӀе Капитоли чохь лелийна къепедацарш. ТӀесалчохь шен болх болош йолчу Сенато яккха еза импичментах долчух цхьалхо. Ткъа Трампера президент Ӏан йолу бакъо чекхйолу кху беттан 20-гӀачохь.